D ayagi deg-s. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ad nesqerdec, bɣiɣ ad d-iniɣ. Awah, ma Tanemmirt-ik ɣef usarag-agi. Nekk ɣileɣ ad d-tmeslayeḍ ɣef wagi akked tirmit n usuqel, tewwiḍ-aɣ ɣer tsuqilt kan akkagi, ɣef tmussniwin nniḍen. Tanemmirt-ik s waṭas, aql-aɣ neɣra ass-agi. Tanemmirt-ik, am akka awal tenniḍ-t-id tura, akka, tasuqilt mačči diri-tt, telha. Nekk ayen illa yugaren di tsuqilt, d acqirrew. Tezzaẓay tilisa n tmussni n tmeslayt neɣ n tsuta. Icba Rebbi, ayen timeslayin merra, tutlayin merra, sɛant azref n tsekla. Ad arun tasekla-nsen, ad arun tisekliwin ɣef wayen i sen-yehwan. Awal d-qqareḍ akka belli llan kra imyura ugin ad ffɣen si kra isental, annect-agi nettwali-t ula di tullisin, ɣer tregwa. D acu kan, llan kra ɛerḍen. Am win akken i d-yuran akken ɣef la Covid s teqbaylit, s wass akken, isem-is, azwel-ines d aṭṭan n yibkan, neɣ acu akkenni, yura-t-id s teqbaylit. U yernu iban belli d bnadem, d amyaru, d win yeɣran s teglizit, di tsekla n teglizit i d-yewwi talɣiwin-nni akk merra. Llan kra ɛerḍen akka ad ffɣen akka si taddart, si temdint, si lexlawi, si Deg wayen yeḍran deg umussu adelsan, llan akk tella-agi, mazal la d-ssufuɣen kra n medden si ccfawat-nsen, la teffɣen si ccfawat-nsen, akken ad d-kecmen deg wayen nniḍen. Tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen. Ad nebdu askasi, sɛiɣ nekk kra iseqsiyen heggaɣ-ten-id, d acu, ad nettawi nettarra dagi, ad nessemsazzal awal. Ad fkeɣ awal d amezwaru. Tura ma teǧǧiḍ-iyi, a Naṣer, ad d-rnuɣ yiwen wawal, axaṭer tenniḍ-iyi-d, d tidet. Ssebba yeɛni ayɣer ur d-mmeslayeɣ ara ɣef tmacahut i d-ikkan deg wungal-agi. Nniɣ-as ahat ad t-ɣren lɣaci, akken meḥsub ur sen-sseqluqileɣ ara, nniya sen-iniɣ ad ẓren d acu yeḍran uqbel ad ɣren, d annect-agi kan. Wala, mais nezmer ad d-nini akka sin neɣ tlata wawalen akkagi ɣef tmacahut i d-igan deg wungal-agi. Nniɣ-d ɛad yakan belli d tamacahut n ifellaḥen i d-ssuffɣent lbankat deg tferkiwin-nsen, di lfirmat-nsen, u ṭṭfen abrid, ssawḍen-ten armi d-sseɣlin fell-asen laẓ, nnan-as ahat, ama tella tmurt-agi n Kaliforni, nnan-aɣ belli illa uxeddim dinna, illa umahil dinna, ad nruḥ ar dinna. Ḍemɛen, nnan-as d tamurt-nneɣ, ad neqqim di tmurt-nneɣ, ayen ffɣen-asen tirga mxalfa. Dinna ara twaliḍ belli imdanen tikwal, lǧar-ik ad yuɣal d win ara k-iwalin am akken d lweḥc. Ayen ɛacen, ayen ddren ifellaḥen-nni n Oklahoma, mačči akk d ayen fayef gemnen, ad tafem akk dinna. Ad tafem daɣen belli kra n tikkelt lɣaci mi ara dduklen, ttsuqamen i yiman-nsen afud. Kra n tikkelt, mi ara dduklen, ayagi dinna ilaq ad t-nefhem nekni s Imaziɣen, s Leqbayel, belli yelha ma neqqim deg yiwen ufus. Tayeḍ nniḍen daɣen, llan kra n wudmawen, n wudmawen, neɣ imudmawen, mkul yiwen amek i s-yeqqar, yeɛni yiwen deg-sen d Jim Casey, i yellan d aqessis, il était pasteur, yuɣal meḥsub am akken yessaweḍ-it lḥal, iǧǧa asɣan-nni deg wayed yella akkenni, yufa belli yella wamek nniḍen, yella wamek ara iɛiwen tametti-ines, mebla ma s usɣan. Tis rebɛa, icebba Rebbi d acu i yezmer ad d-yini bnadem daɣen. Steinbeck d yiwen i yellan, yeɛni, i iḥulfan s wuguren imnettiyen n tmetti-nsen Marikan deg yimir-nni, ihi yettak-as akka udem, c'est un, le style-ines am akken i s-qqaren, c'est un réalisme, le réalisme social, i s-qqaren, social realism i s-qqaren i le style-ines. Donc, ayagi akk d ayen ara d-yawin, icebbeɛ Rebbi, i tsekla n teqbaylit, asmi ara, akka tura déjà tebda ara tessemɣay-d afriwen, ad tɛawen aṭas. Tanemmirt-ik, tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen. Atan Samiya qbel tamezwarut, sin Musa, u sin akken d kečč, umbeɛd Ɛmer. Aya. Yesselm-k. Wa d amaynut, wa tikwal ur t-nesseqdac ara. Iwakken ad d-naf awalen-agi, iwakken ad ɣer wagi. Amek? Ar taggara. Amek? Awalen-agi. Dagi llan. Llan akk dinna. Awa xedmeɣ axir n wakken ya Samia. Mkul asebter, ddaw-d ad n-tafeḍ dinna. Mi ara teqqareḍ, ad tafeḍ din zdat wallen-im. Ɣur-m, ad d-rnuɣ akka s awal-im, llant 180 n tamiwin deg udlis-agi n 518 waqila. Akka, qrib snat tamiwin i kul asebter. D acu d tidet, limer d-ffɣen akka d amawal akka, ma ad yaweḍ tlemmast. Ɣef wawal i d-tudreḍ akken d amezwaru, ur t-tɛawdeḍ ara, ikun ad yuɣal akka di taggara, ad t-yaf. Alors, aṭas ara yettuɣalen, tusa-yaɣ-d tikti-agi, meɛna nniɣ-as ad tettwaliḍ aḍris déjà s yiman-is, atan s kilu-agi n, dɣa nniɣ-as ma nerna umuɣ-nni n zzyada, ulamek. Ulamek. Musa. Alors, tanemmirt ya Arezqi, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Ayen akka ɣ-d-tessekneḍ ass-agi. Tameɣbunt seg yilel, uḥdiq d wungif, ihuza n wurfan, Steinbeck i tlata. Bɣiɣ ad ẓreɣ acimi Steinbeck i textareḍ. Ayen mačči d amyaru nniḍen. Agi d aseqsi amezwaru. Aseqsi wis sin, ɣriɣ Tameɣbunt seg yilel, uḥdiq d wungif. Tameɣbunt seg yilel, yella yiwen n uḥric akkenni, mi d-wwḍeɣ ɣer ɣur-s, akken ḥebseɣ, ɛawdeɣ ɣriɣ, ɣriɣ. Anda akken i d-tehdeṛ ɣef l'entalité de la réaction, et teqqareḍ-d amek tameɣbunt-nni i txeddem, amek i tettuɣal, amek tessexdameḍ kra imeslayen daxel-nni, werǧin i ten-ufiɣ, ur ẓriɣ anda nniḍen. Dɣa i d-tenniḍ amek, d acu n wugur neɣ uguren temlaleḍ i wakken ad tsuqleḍ aḥric-agi ɣer abeɛda i tayeḍ nniḍen, ungal-agi ɣriɣ, ufiɣ belli d taqbaylit, yeɛni, igerrzen aṭas, aṭas. Tzemreḍ ad d-taruḍ s teqbaylit ungal-inek i melmi ara t-nɣer? Akka. Alors, tamezwarut, tikwal, ẓriɣ, amek i d-ufiɣ awalen-nni akka, ẓriɣ, mi k-id-tmugger tsawent ad tt-taliḍ. Mi k-id-tmugger tsawent, amek tebɣiḍ ad tt-txedmeḍ, iban, nesmuqul tikwal, daɣen nessexdam, ma akka tenniḍ, yezmer lḥal lukan tura d yiwen n littéraire ara iḥekkren akkagi, ha-t ad yaf txuṣṣ ciṭuḥ deg wayen yeɛnan tasekla. Nerra nessexdem l'aspect scientifique-agi seg i d-nekka, nessexdam-it, nessufuɣ-d awalen-agi d-tenniḍ akkagi, ttḥekkareɣ, nniɣ-as, sexdameɣ ayen ɣriɣ di takrura, di la chimie. Am akka tura, par exemple, yella yiwen wawal, yella akk di tmesrin, nekkni ur t-nesɛi ara. Ma d-nniḍ, un liquide. Neqqar am waman. Am waman. Ur nesɛi ara awal akken ad d-tiniḍ un liquide. Ilaq ad d-isnulfu yiwen. Non, yella, yella. Ma tecfam, wigad i d-yecfan i lkanki, neqqar-as lgaz n waman. Akka, en liquide. Mi d acu, ufiɣ-t deg umawal, sxedmen-t kra, qqaren angi, ayen ineggin. Ayen ineggin, angi, d ayen qui liquide. Ah, yella wagi, alors, nekk ufiɣ-d une racine akken di Ldalet, mi ara s-tiniḍ liquéfier lḥaǧa. Liquéfier, srem. Ad tessermeḍ lḥaǧa. Snulfaɣ-d syenna, nniɣ-as amek ara. Ahat yezmer lḥal lukan d Nayt Zerrad, ahat mačči d awal-agi ara d-yerr, axaṭer netta yeɣra tasnilest. Nekkini nniɣ-as, semmaɣ-as asarim. Wwiɣ-t-id si srem, qui veut dire liquéfier, rriɣ-t d asarim. Hein? Asefsi, c'est fondre. Mais liquéfier, ça peut être, mais asefsi-agi bɣiɣ ad t-ǧǧeɣ i wayen nniḍen, i wayen yellan daɣen, leḥwiǧat-is nniḍen. Llan kra imeslayen deg uḥric-agi, par exemple, catalyseur. Catalyseur, Rriɣ-d akatalizur dinna? Catalyseur, Rriɣ-d kra n wawalen n la chimie, am nitrate, phosphate, wagi rriɣ-ten-id. Wagi, ɛad, tura mi d-tuddreḍ annect-agi a Musa, d yiwen usentel i bɣiɣ n Mass Magelleɣ, ɣezzif leɛmer, tagi n umawal-agi n takrura, urɛad yella ara, yeɛni, yella yiwen akken umerruki yexdem ciṭuḥ fell-as. Yiwen amasin akken, yella yiwen d aqbayli daɣen. Yiwen ucawi. Ucawi, ok. Ur ẓriɣ ara ma, yeɛni, ma yella ruḥen s telqey, nniɣ-as ahat yezmer lukan ad naf akkagi agraw n yilmeẓyen i ixedmen ciṭuḥ n takrura, nezmer ad ten-nemɛawan akkagi, hata wacu i d-. Amawal n tusnakt d agraw i t-igan. Donc, wagi daɣen n tekrura, n tfizikt, n wayen nniḍen daɣen d agraw i s-ilaqen. D agraw i s-ilaqen. D acu kan, ur d-terriḍ ara ɣef usteqsi n Musa, melmi ara d-taruḍ tiktiwin-ik? D tidet. Treggleḍ ara i Musa. Ttɛassa. Ttɛassa. Tura d Iwacu John Steinbeck? John, d tidet. Alors, Steinbeck-agi, tidet kan d yiwen g imyura n Marikan, Imarikan i ḥemmleɣ. Yerna tagi d yiwet, tis snat, ufiɣ isental-agi i d-yura, llan aṭas i ɣ-iḥuzzen. Est-ce que nezmer ad d-nini John Steinbeck d Mulud Ferɛun n Marikan? Tzemreḍ ad d-tiniḍ akkenni, yah. Tzemreḍ ad d-tiniḍ akkenni, llant temsal am akka i k-d-nniɣ, di tmeɣwant-agi, meslay-d ɣef amek gar Ihendiwen inaṣliyen n Meksik akked imellalen Ispenyuliyen yellan dinna, amek i ten, l'interaction, amek ad d-yini bnadem, amek ttemselḥun. Yella deg-s ṭṭbib-nni, am akken teẓram, mmi-s n Kino, teqqes-it tɣirdemt di tmacahut-nni, niqal ṭṭbib-nni yugi ad d-yas akken ad t-iwali, yenna-as: "Nekkini mačči d ṭṭbib n lmal." Iɛudd ini-as, axaṭer wigi, effectivement, ini-as ur ttxelliṣen ara, armi d asmi yesla belli iṣegged dinna tameɣwant-agi, din din yusa-d. Tagi d yiwet. Melmi ara d-aruɣ lḥaǧa i yiman-iw, ad ttxemmimeɣ, ad ttxemmimeɣ, ad ttḥewwiseɣ, ad ttwaliɣ tura ma yella d ungal, neɣ ahat d lḥaǧa akkagi ɣef, ad d-nini, autobiographique, ɣef tmeddurt, mačči n yiman-iw, nekkini ulac acu nniɣ-as, ahat ad d-nseddu akli kra n wayen yellan deg udrum, di taddart, di temnaḍt, ad d-nseddu akk tigi, ahat ad Kečč daɣen ad d-taɣeḍ ama taddart-nni. Tura ma yella d tidet. Ulac asentel yugaren wayeḍ. Annect-agi, awal-agi, semḥ kan gezmeɣ awal s tament. Ulac ccɣel. Ddurt-agi ɛeddan, Muḥend Akli Ṣalḥi, yewwi-d awal ɣef tira. iminigen. Arraw iminigen mačči d iminigen, xaṭer kkren di tmetti ad meslayen ɣef wayen-nsen ur ssinen ara msaḥ. Tira n wigad iminigen-nneɣ, ma ruḥen akka ɣer Fransa, ɣer Marikan, ɣer Kanada, ttruḥun ɣer l'Afrique du Sud, wigad ibeddun tira, ad bdun akk s ccfawat-nsen. Ur gminen ara ɣef acu ay arun, d acu ttarun, alma yeffeɣ-d belli yettmeslay ɣef taddart, yettmeslay ɣef ccfawat-nni-ines akk merra, d wamek d-yekker. D tidet. Et c'est légitime, akken. Bah, absolument. Ɣriɣ ayen i d-yura Ḥmed, Manis Ɛemriwi. Ɛemriwi. Meḥsub d lḥaǧa ur tezmireḍ ara as-tuqmeḍ azal s ssuma, yeɛni d lḥaǧa izaden maḍi. C'est quelque chose d'inestimable. Ayen i d-yerra dinna. Mačči kan d ayen. Tabɣest akken ad d-yaru ɣef annect-nni akk merra. Tabɣest bac ad d-teḥkuḍ ɣef yiman-ik, ayen i k-yeḍran, wayen i k-nnan akk merra, yewɛer. Am Faḍma Menṣur. Teḥka-d tiɣawsiwin ur tent-id-neqqar ara akken. D acu? Tenna-tent-id. Safi, mkul yiwen deg-neɣ yesɛa ciṭṭuḥ akkagi n wayen ad tɛeddeḍ deg yiman-ik kan, netta d ayen yugaren timanit, ad nini, d ayen ara iḥuzzen timetti, d ayen iḥuzzen, nezmer ad nini, adles-inek. Aṭas ara k-yeɣren ad d-inin belli, ah, nekkini aḥric-agi d nekk, fell-i i yettmeslay. Ayɣer? Xaṭer ur d-nekkir ara nedder i yiman-nneɣ. Nedder akked wiyaḍ. Timsal-agi i nedder akka, nekk d Kamusa dagi di Montréal, nedder-itent akk, ma d-neḥkuḍ fell-asent, sina, ah, ur nekk ttekkiɣ, lliɣ dinna, ḥeḍreɣ, walaɣ, yusa-d Mass Arezqi. Akka, ata. Ḥmed, aseqsi-inek. Ẓriɣ yezgel-iyi, kul akken yezgel-iyi, kečči. Kečči. Ad neḥbes kan, Muḥend, Muḥend, keččini, syin akken d Ɛmer, meqbel-nwen, ad zewreɣ iman-iw, maɛlic. Akka. Nekk, aseqsi-w amezwaru yeɛna tasuqilt s umata. Acimi ur zeggint ara, neɣ drus i yellan, n tsuqilin n tisekliwin-agi, n taglizit, tarumit, taɛrabt, neɣ talmanit, ɣer teqbaylit, neɣ ɣer tmaziɣt s umata, ladɣa taqbaylit, xaṭer aṭas n Leqbayel i yeɣran, i yessnen, ttmeslayeɣ-d ɣef igad-agi, igad nsen. Amek armi meḥsub ulac aṭas n tsuqilin? Ulac aṭas, drus. Yeɛni awal tzegreḍ fell-as, ad fell-as akka, yessafreḍ-d llinna. Tagi, err-itt ɣef wayen mi ara tḥekkreḍ deg umezruy, Imaziɣen, amek akken tura, yessewham, yeɛni, lḥal mi ara twaliḍ amek ttwalin tutlayt-agi-nsen. Am akken rran-tt meḥsub ur tesɛi ara, ur s-uqimen ara azal i s-ilaqen. Ih, wala amek armi, yeɛni, deg umezruy irkelli ad ṭṭfen tameslayt n yiwen umnekcem neɣ n yiwen nniḍen, ad d-arun yis wala ad d-arun yis s tayeḍ nniḍen. Ass-agi tura, ula d Leqbayel-nni mazal-itt, bac akken ad k-d-yessken belli yessen timeslayin, mačči d tameslayt-is, s ara k-d-imeslay. Yura-d deg tektabt-nni yura Saɛdi ɣef Crif Xeddam. Yenna-d, la teẓriḍ kan, yenna-k asmi yemyagar akked Dda Lmulud, fell-asen tugar talwit i sin, ihi, Crif Xeddam yettmeslay-as i Dda Lmulud s trumit, s tefransist. Wi yettmeslayen i wayeḍ s tefransist? D Crif Xeddam i s-yettmeslayen. Yenna-k umezwaru niqal Mɛemmri yettarra-yas s teqbaylit, Crif Xeddam yettarra-yas s trumit. Yenna-k dɣa ixdem-d akkagi Saɛdi yura-t-id, yenna-k dɣa Dda Lmulud yuɣal yefhem belli yebɣa ad d-yessken belli ula netta yessen tarumit, ihi yuɣal rran ar trumit-is. Tella tayeḍ, Amin Zawi, yenna-k j'accuse Saint-Augustin, wigad Apulée, jusqu'à wigad akken tura ttarun tutlayin tiberraniyin, ttun tutlayin. Icebbeɛ Rebbi, yerna, bon, tura siwa ma txedmeḍ tasuqilt-agi, am akka d-nniɣ, par militantisme, ad s-nsemmi s trumit. Mulac ma yella tebɣiḍ lḥaǧa tebɣiḍ ad tezzenzeḍ, axir ma terriḍ-tt-id, ma tessuqleḍ-d lḥaǧa ɣer trumit neɣ ɣer tutlayt nniḍen, deg wayd ara tenz, deg wayd ara yedder kra n win n tedrimt. Illa wawal-agi, illa wayagi. Mi cebbi Rebbi, deg uqerray-nneɣ, ugur deg uqerray-nneɣ i yella, ar ass-agi, ur nessaweḍ ara ad nerr tikti-agi deg wallaɣen-nneɣ belli d tagi-nneɣ kan i ɣ-ilaqen. Mi ad d-rnuɣ kan s awal-ik. Mahat mačči d lkerh i tt-kerhen neɣ ɣeflen fell-as, xaṭer ur uɣen ara tannumi qqaren yis, ur tt-ɣrin ara. Tuget deg wigad-agi, akken ma nella, ur neɣri ara taqbaylit deg uɣerbaz. Ur tt-neɣri ara. Ur tt-neɣri ara, ur ɣ-fkin ara azal, ur tt-mlin ara akken ad s-nefk azal nekkni. Akka, ɣef wagi, par militantisme. Et puis, ḥir aṭas n teqbaylit, wala wigi i tt-iɣran. Yella wannect-agi daɣ. Alors, tella yiwet nniḍen daɣen, tilaq ad tt-id-nini. Lukan ad tḥekkreḍ kra n imusnawen-agi akk n les linguistes-agi d-ibanen, aṭas deg-sen si tussniwin tiquranin i d-kkan. Ha-tt-an Samia, imyura. Ha-tt-an Samia, tekka-d si l'informatique. Nayt Zerrad, si l'électronique. Ɛmer Mezdad, d ṭṭbib. Saɛid Saɛdi, d ṭṭbib. Ḥend Saɛdi, Remḍan Ɛeccab, c'est des matheux. Muḥya. Muḥya, c'est un matheux. Deḥman At Ɛli, c'est un physicien. Nekkni di tmurt n Marikan nesɛa rebɛa waqila i yellan ɣran tasekla. Yiwen deg-sen ur yessin ad yaru tamaziɣt. Ruḥ, voilà. Amahat tussniwin-agi tiquranin-agi i ɣ-inejren allaɣ. Ahat, ahat, yeɛni, meɛna akken yebɣu yili, amek ttxemmimen ɣef tsekla wid i tt-yeɣran, mačči am nekkni. Mačči am nekkni. Mačči kif kif. Mačči kif kif. Ɛdil ara. Aya win Ad d-rnuɣ yiwen n wawal, ad k-rnuɣ. Seqsaɣ Copilot. Nniɣ-as ma tessnem Arezqi Budif. Copilot-agi, GPT nniḍen n Microsoft. Nniɣ-as yura-d, ayen Arezqi Budif d amsuqel ɣer teqbaylit n Ihuza n wurfan. Deg yiwet udiwen yessegza-d acimi tasuqelt-agi. Acu d-yenna? Yenna-k tasuqelt-agi d ungal n ifellaḥen iwumi yettwakkes wakal, n twaculin i terẓa tdamsa, n twizi di ẓẓelṭ, di lexṣaṣ. Asentel-agi yedder-iten yakan wakal aqbayli. Deg wawal nniḍen daɣen i ɣ-tenniḍ, yenna, yettmeslay Steinbeck yiwet n tmeslayt ara fehmen imesdurar n At Yiraten. Waw. Wagi d Copilot. Tarumit, yura s trumit, rriɣ-d s teqbaylit, mačči d, ur s-rniɣ ara, ǧǧiɣ-t akken lliɣ. Ha-t anamek. Ufan-k-id. Ufan-id, agi. Wagi, nekk cukkeɣ ẓriɣ ansi d-ikka. Aḍris-nni d-yura Nufel Buzbuǧa ɣef tsuqilt-agi, yerra-d kra n wawalen akkagi deg wigi d-tenniḍ akka. Dagi kan bɣiɣ ad d-iniɣ, awal i d-newwi iḍelli, a Massa Saɛd, belli ifecka-agi tettwalim akka yakk merra, les outils intelligents-agi merra, ur d-snulfuyen ara kan akka si tagut. Akka. Ilaq ad yili uḍris numérisé. Akka. Neɣ audio neɣ vidéo. Anda yezmer ad d-yagem, ur d-yettruḥ ara s allaɣen-nneɣ ad yejbed. Tasɛet ur ssawḍen ara ad ttsummun seg wallaɣen-nneɣ. Tamaziɣt-agi ɣef i nhedder taqbaylit, ma yella ur tt-nettarra ara deg, ttwaliɣ di Facebook, ttwaliɣ di YouTube, ttwaliɣ kra, ttarun-d aṭas. Ula d kra n wayen yellan d umḍin merra, Google yettsummu-t-id. D win i ɣ-d-yessufuɣ. Ma yelha, yessufeɣ-it seg wayen nura, ma diri-t, yessufeɣ-it seg wayen nura. D acu? Ilaq ad yili, awal d-nenna iḍelli, ilaq ad yimɣur ukufi-agi-nneɣ. Akka, le corpus. Ilaq ad yimɣur. Tettwalim tisuqilin, nekk cfiɣ di tsuqilt si teglizit ɣer trumit n Google, deg iseggasen-nni 2005, nessen tarumit. Ad ɣ-d-yessuqel si teglizit, tarumit-nni teɛwej. 20 n sna mbeɛd, seg-s ɣer dagi, tuɣal tgerrez trumit-nni. Tuccḍiwin-nni nesɛa akken zik, akken nettwali-tent, nettaḍsa fell-asent, ulac-itent tura. Acimi? Xaṭer akufi anda d-yettagem Google Translate, meqqer, aṭas i yesɛa. Isefka, hata. Ilaq ad ilin ikufi-agi ad yimɣur, ilaq ad nettaru akk merra. Nekkini akked tmeṭṭut-iw d mmi, s tilifun mi ara s-nhedder le texto, s teqbaylit i s-nettaru, s teqbaylit i d-ttarran. S wayen ttarraɣ amin ur fhimeɣ ara. Ah, ya lukan i k-mmugreɣ a Naṣer, 15 n sna, ya neɣ. I tirmit-agi, fkiɣ-as i yiwen umeṛṛuki ixeddem yid-i, ini-k, netta iheddren ɣef taɛrabt, nniɣ-as, ini-k ur ssineɣ ara taɛrabt, uqim ara, nniɣ-as, texto s taɛrabt. Ɣas aru s trumit, en latin, mais ad k-d-terr s taɛrabt, ad tissin, ad tuɣal tifhim. Ma yella kul ass ad k-tceggeɛ yiwen yizen, ad teɣreḍ kečč yiwen, nettat ad k-tceggeɛ, aql-ik tissin. Kul aseggas, kul ass akkenni, atan. Voilà. Ad nruḥ ar Muḥend, bdu s aseqsi-k. Neɣ yezwar-ik Copilot. Yezwar-iyi Copilot, maɛlic. Bon, à vrai dire, c'est pas seulement une question, hein. J'ai un constat et une question. Et mon constat, vraiment, c'est un constat d ayen yellan deg unnar, icudd mliḥ ar liḥala ara nettidir, tettidir tmurt taqbaylit akked Lezzayer irkelli. Adlis-agi fehmeɣ d akken d imdanen i yeffɣen seg wakal-nsen, ruḥen ar lǧiran akken ad rebḥen tudert-nsen. Ad ččen ar deqqal, ufan-d iman-nsen ttwaḥesben d iberraniyen. Bien. Donc, xas ulamma nutni yiwen uẓar yakk, ruḥen si l'Oklahoma. Enfin, si kan, zwara, yiwen uẓar, mqaraben mliḥ. Et malgré ça, deg tewweḍ-d ar l'intérêt, ulac gma-k. Donc, le constat d acu-t? Awfan-agi ad yekcem yakk deg wallaɣ ama n Yeqbayliyen ama n Yizzayriyen. Donc, awal-agi, ḥemmleɣ ad s-iniɣ i Racid, aṭas n temsal anida nekkni ahat la txulef deg wallaɣ-nneɣ, mais dès qu'ad tt-id-yini, ah, d tidet. Nous l'avons tous constaté sur le terrain du tiers-monde, ad tafeḍ ya xuya, a gma, my brother, et cetera. Alors que, en réalité, dès qu'ad naweḍ ɣer tidet, c'est l'intérêt. C'est l'intérêt. Donc, ass-agi, ma ar ɣur-neɣ d Iqbayliyen, ama d Izzayriyen, ur ttmeslayeɣ ara ɣef timunent, non, ur qsideɣ ara ayagi, mais si en partant de véritables hypothèses qu'on peut aboutir à une solution qui est fondée, donc pérenne. Donc, enfin, le chantier qui dit de la refondation de l'Algérie, l'indépendance de la Kabylie, qu'on parte de données qui sont fiables. C'est-à-dire que amdan mačči d tagmat, ur ttaǧǧaɣ ara centimètre di Tinduf, di Ǧelfa, neɣ ad nruḥ si l'intérêt. C'est-à-dire que parmi les données qui vont définir l'avenir n tmurt-agi, l'intérêt, ça va être, ad nettwali, yekkat si Marikan. Bon, bref, surfet-iyi, cwiya kan ad sfehmeɣ tikti-agi. Mais tis snat, d asteqsi, tuttra. Donc, meslayeḍ-d ɣef l'importance, ɣef wazal i tesɛa tutlayt di lebni n tmurt neɣ tuɣart, akken yebɣu yili. Ad nettmeslay tura i d-nniɣ, Tamazɣa, Imaziɣen, ils s'accusent, win atan imzawi, j'accuse, ulac. Ur nettmeslay ara, ass-agi nettmeslay ɣef lebni n Tmazɣa-agi. Pendant que c'est en chantier, est-ce qu'il n'est pas opportun de saisir l'occasion, si tura, de penser, neɣ yella Tamazɣa-agi, Imaziɣen bɣan ad rren Tamazɣa gar ifassen-nsen, de bâtir l'outil essentiel sur lequel peut émerger Tamazɣa-agi, à savoir tutlayt. Tutlayt-agi aql-aɣ taqbaylit ad tuɣal, de lancer une coordination dans toutes ses lettres pour avoir une langue commune à tous les Amazighs, pour que demain, isem-is taɛrabt, par exemple, tu peux pas devenir, ad nerr taglizit neɣ tafransist, akken nesɛa taɛrabt. Voilà. Seg llina kan lliɣ la nettqeṣṣir dinna ɣef temsalt-agi, meɛna mačči akkagi s tehri am akka t-id-tenniḍ keččini a Muḥ. Les néologismes, tiguriwin. Ass-agi tura, tella yiwet teswiɛt anida Imerrukiyen si lǧiha-nsen ara d-snulfuyen tiguriwin, donc des néologismes, nekkni si tmurt n Leqbayel ad d-nesnulfu tid-nneɣ. Ad nesnulfuy tid-nneɣ. Ilaq ad yili yiwen wass deg wayed ara mmeslayen lɣaci, akken ad msefhamen ɣef wacu, amek ilaq ad iɛum. Yella-d yakan, tella-d yiwet temlilit gar l'IRCAM akked l'INALCO ɣef ayen icudden ɣer tguriwin, ɣer le vocabulaire grammatical, awalen n tjerrumt. Msefhamen fell-as, suffɣen-d tura quelque chose de définitif, win ur t-nesɛi ara, zemreɣ ad ɣur-i, tesɛiḍ tura keččini. Eh ben, mlalen yiwwas, yelha, igerrez. 90% deg-s d taqbaylit, ha? Ayɣer nekkni d imezwura? Nekkni d imezwura i yezwaren ar unnar-agi n tjerrumt. Imerrukiyen qeblen ayen i d-ikkan s ayen tjerrumt n Dda Lmulud, ilaq, icebba-yi Rebbi, ilaq ad d-ilint temliliyin-agi di yal tussna, akken ad msefhamen lɣaci. Tagi, ilaq, icebba-yi Rebbi, ɣef akken walaɣ nekkini, wagi nezmer. Ma yella tura, icebba-yi Rebbi, keččini tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef un processus de convergence. Wagi le processus de convergence-agi. Nitni atan ad ttɛaraḍen ad t-xedmen di Lmerruk. Gar tlata-nni n tutlayin timeqqranin sɛan di Lmerruk, gar tcelḥit, tmaziɣt, trifit. Ana d ara ttɛaraḍen, ur ẓriɣ ara tura ma yella zemren ad ssiwḍen, meɛna ma xedmen-tt iger yelha. Tura ar lǧiha nniḍen, ahat nezmer lukan nella, lukan yeɛni i d-tefk tsertit di tmurt n Lezzayer, par exemple, nekkni nezmer ad nejmeɛ gar Iqbayliyen d Icawiyen d Imẓabiyen. Icebba-yi Rebbi, talawin-agi qerbent gar-asent akken ad d-ssufɣent yiwet ula d nutni. Donc, ce sont deux premières étapes de convergence. Imerrukiyen ad t-id-xedmen si lǧiha-nsen, nekkni daɣen nezmer ad t-. Wagi, am akken i d-nenna, nekkini si lǧiha tura, ma yella-d kra akkagi, nezmer akkagi ad d-nefk akkagi ṛṛay-nneɣ, meɛna icebba-yi Rebbi d lḥaǧa i ilaqen ad d-ikker, ad d-ikk seg imḍebbren n tmura-agi, mačči kan seg imḍebbren, ilaq ula d imusnawen-agi ad qeblen ad qqimen akked wiyaḍ akken. Ɛad lukan déjà ad nebdu di le domaine kabyle kan, gar Leqbayel kan. Lukan ad nessemlil imusnawen-agi deg yiwen, amek as-isem bnadem, un colloque. Deg yiwet temdint am Paris. Ad msefhamen belli ad ttnejmaɛen mkul 6 wagguren, akken ad ḥekkren, akken ad muqlen ɣef wayen yettwaxedmen, ama di temsalt-agi n tsuqilt, ama di temsalt n usnulfu n tguriwin-agi, ad inin, wagi ilha, ǧǧet-tt, wagi ilaq, il faut faire mieux, hein? Ad nini, llant ahat des propositions yifen tigi, ad nẓer. Tamsalt tamezwarut, am akken i d-tenniḍ, ad d-nenna d imḍanen-agi f ayef ilaq ad nemsefham. Smeḥ-iyi kan a Ṣabiḥ, zegleɣ-k. Awal ɣer-k. Yella umawal yesdukkan-ik. Llan aṭas n wawalen imaynuten, l'Amicale. Ɣer taɣuri, sbeḥ kan ad fkeɣ ṛṛay-iw. Imi ɣriɣ ixef amenzu, nniɣ, abrid amezwaru mi t-ɣriɣ. Imi ɣriɣ ixef amenzu, nniɣ ttmuquleɣ amawal i txedmeḍ l'Amicale, essentiellement l'Amicale. Llan awalen nniḍen, le gros l'Amicale. Nniɣ ttmuquleɣ. Umbeɛd, imi ɛeddaɣ ɣer yixfawen Ma tettmuquleḍ, la lecture n'est pas fluide chez toi. Ama deg yixfawen-nniḍen, ur tettmuquleḍ ara. Ɣer kan, on devine le contexte. Donc, acuɣer? Awi-d, imi ɣer ixef amenzu, lukan mačči d ismawen Amrikan, les villes américaines, am akken di tmurt n Leqbayel i lliɣ. Ur ẓriɣ ara, tella lḥaǧa zdaxel. Am akken ḥulfaɣ iman-iw f Leqbayel i d-uriɣ, mačči f Marikan. Ɣas mačči d taqbaylit. Steinbeck i tt-id-yuran, ama nekki ɣer, am akken ḥulfaɣ iman-iw f Leqbayel i d-uriɣ. Ihi, ɣer, bɣiɣ ad kfuɣ. D asmi ɣriɣ mertayen, wagi d lḥaǧa nnayeḍ. Donc, ɛawdeɣ, umbeɛd ɛawdeɣ, ɣriɣ akken i ilaq ad ɣreɣ, akken ad rreɣ. Donc, ɣas meqqer akka, taɣuri-s, elle est fluide. Tanemmirt. Wernu yella lḥaǧa s txedmeḍ, yuɣal am ticki n Leqbayel. Donc, ur teḍlim i d-nniɣ, ula d irawen Marikan. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Ṣabiḥ. Ma akkenni dɣa ulac akk axir-is, ha, safi, am akken fkiɣ-as meḥsub yiwen wudem i yuɣen di tmetti taqbaylit, di lkuntekst ad d-nini, ha, d teqbaylit. Igerrez, yelha. Nekk, mi twala, mi ɣriɣ ayen ɣriɣ deg-s, mačči kan d Firawun i d-yeɣlin s aqerruy-iw, ar s allaɣ-iw, amzun akken yerjen sin, Mɛemmri akked Firawun. I sin yid-sen. Isma Firawun, tella tmusni i t-ixuṣṣen, yella wayen yellan gar-as d Dda Lmulud. Timusniwin yura, nehder timusniwin kan. Dda Lmulud iban-d belli d win ikecmen tasdawit, d win yeɣran aṭas ugar n Firawun. Steinbeck amzun akken yella gar-asen, yeqreb aṭas ar Dda Lmulud. Ɛmer. Azul fell-awen. Sɛiɣ snat tmecṭaḥ akkenni. Bɣiɣ ad d-iniɣ i Urezqi, ahat netta i d-imusnawen nniḍen n tsuqilt-agi. Ma yella melmi i sen-d-tusa tikti, tamsalt n Jean de La Fontaine, est-ce que d netta i yewwin ɣur-neɣ, neɣ d nekkni i d-yewwin ɣur-s? Imi di tallit kan i nekkni, mačči aṭas n Teqbayliyin i yessnen tafransist. Cukkeɣ d nekkni kan i yewwin ar ɣur-neɣ, nutni imi sɛan wid i d-yusan xedmen les dictionnaires, xedmen kullec. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ad k-id-sseqsiɣ ɣef le titre i s-tefkiḍ i Steinbeck-agi. Iwuzan n wurfan. Ma ur tugadeḍ ara, imi Iqbayliyen dima kkren ttmeslayen ɣef wuguren, ɣef les problèmes, ɣef les conflits. Keččini terriḍ-ten d ayaziḍ. Donc, tura Iqbayliyen mačči problème i sɛiɣ, d iwuzan. D iwuzan. D win. Taneggarut, ad tt-id-tfak kan, tenniḍ tewwim zgel, tewwim-d awal ɣef imyura-nneɣ, imusnawen-nneɣ, imi sseqdacen aṭas tafransist, taglizit, ur sseqdacen ara tagi-nneɣ. Tella deg iseggasen n 80, neɣ Arezqi yecfa-k d wid yellan akka d tiziwin. Ula d wid i d-yettasen sɣarayen-aɣ tamaziɣt di tudrin, ay d-iqqnen tamsirt n tmaziɣt, acu i tt-id-iqqar s tefransist. Yal awal ilaq i t-id-ixdem s tefransist. Aṭas i d-yekkren qqaren-asen, ma nkemmel-as akkagi, ad truḥ ad s-nkemmel kan akkagi, ad nesɣaray taqbaylit neɣ tamaziɣt s tefransist. Ahat d lawan tura win ara d-ineǧɛen akken ad ɣ-d-inǧeɛ akk, mačči d wigi kan. Tanemmirt-nwen. Aseqsi-inek ɣef uzwel-agi n titre-agi n Iwuzan n wurfan. La, nemmeslay-d seg-llina ɣef, ma tebɣiḍ, awalen sɛan, il y a le champ sémantique d'un mot, et puis il y a une charge symbolique aussi, il y a la symbolique des mots. Alors, am wagi tura xir i d-yennan amek armi ur semmaḍ ara i wagi n Of Mice and Men, des souris et des hommes. Amek armi ur t-id-tenniḍ ara kan ɣef iɣerdayen d irgazen? Xemma, yeɛni, nniɣ-as yeshel, ɣac ad t-ɛeqlen. Lameɛna ufiɣ belli Yeɛni lḥaǧa la symbolique, ur nesɛi ara la symbolique-agi ɣef iɣerdayen, nekkni aɣerda, déjà, c'est agini am uɣerda, neɣ ccɣel, c'est un animal nuisible, d ayagi akka i t-nettwali kan. Nutni dagi, tamezwarut, iɣerdayen llan wid i ten-yesɛun deg yexxamen-nsen, c'est des animaux domestiques, hein. Justement, deg dagi, George, Lenny, mačči d George, Lenny, yettawi-ten di lǧib-is, yettawi aɣerday-nni di lǧib-is, am akken ileɛɛeb yis-sen, et cetera. Donc, tikwal ilaq ad iwali bnadem d acu n wawal ara d-yawin kra n wazal, neɣ ara yefken azal i uḍris-nni. Ad nuɣal tura arma d wagi n iwuzan n wurfan. Les raisins de la colère, neɣ s teglizit, the grapes of wrath, l'expression-agi tusa-d si la Bible, hein, c'est une expression biblique. I d-tusa. Donc, nniɣ-as nekkini, ad nerr tura tiẓurin n wurrif, neɣ tiẓurin n wurrif. Ur nniɣ-as, awah, waqila yella wawal, donc, axaṭer deg uḍris-agi urrifen mačči yiwen, qwan. Nniɣ-as ad nessexdem yiwen wawal. Deg wayed ara, mi t-id-yenna bnadem, ad ixemmem ar tẓurin. Agazi n tẓurin. Nɛad d ayagi kan, deg wayagi kan i t-nessexdam, ha? Agazi n ttmer. Agazi n ttmer, mais deg nekkni ɣur-neɣ d tiẓurin neɣ d ttmer, akka d-nni. Dɣa nniɣ-as ad nessexdem awal-agi n ugazi. Ufiɣ belli nhan le pluriel-nni yedda-d, axaṭer aṭas deg-sen deg uḍris-agi, dɣa qqaren-aɣ-t akkenni, qqaren-aɣ-ten akkenni, iwuzan n wurfan, yeffeɣ-d akkagi, yeɛǧeb-iyi, j'avais, d yiwen n privilège i yesɛa win yettarun, ad t-yerr akken i s-yehwa. Yelha, yelha. Tanemmirt-nwen. Mazal tamezwarut-nni. Ha? Jean de La Fontaine i yebdan. Tidet kan, wala, ay d-iniɣ kan ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, effectivement, ɣriɣ akkagi belli nnan-ak yezmer ahat sin i t-yewwi. Ilaq wagi, yella yiwen i inudan deg unnar-agi, d Yusef Ɛliwi. C'est un professeur de retraité tura. D win i izemren ahat ad d-yerr useqsi am wagi, yexdem aṭas ɣef la tradition orale. D'ailleurs, yesnulfa-yas-d isem, amek i s-iqqar akken i la tradition orale netta, Tamawya. Aha, xaṭi, yesnulfa tisula. Tisula. Yesnulfa-yas-d isem. D'ailleurs, argaz-nni ur ẓriɣ ara, yeɛni, mi d-nniɣ tura, ayɣer, amek armi, yeɛni, dɣa acu ur ttmeslayen ara imusnawen-agi, neɣ amek, winna d yiwen deg-sen, deg wayed, pratiquement, lakul-is weḥd-s. Ulac inhan, amek akkenni, ur walaɣ ara belli yettmeslay akked wigi, akked imusnawen-agi nniḍen. Donc, meɛna ixdem ccɣel ula d netta, ɣas i lǧiha-s, di lebɣi, nniɣ-as lukan tura yiwen am winna, ad d-yernu ɣer ugraw nniḍen, d lḥaǧa lɛali. Lxali sin nxeddem d agraw. D agraw, ouais. Ma bɣiɣ ad d-rreɣ kan cṭaḥ wala tikti-inu nekkini, gar idles-nneɣ nekkni akked Jean de La Fontaine, yella Ésope. Neɣ yella Ésope, ur ẓriɣ ma d argaz neɣ d tameṭṭut, yura s tegrigit timucuha n yigel agrakal. Kan syenna, ma yella Jean de La Fontaine yewwi-tt i Ésope, neɣ yewwi-tt s anda nniḍen, neɣ balak d ayen atmis d idles, neɣ timucuha yesduklen akk la Méditerranée, ur ẓriɣ ara. Tikti-agi tella justement mi d-udreɣ Yusef Ɛliwi. Icebba-yi Rebbi ma yella, ma cfiɣ mliḥ, yuder-d akkagi belli ahat sini sɣur-neɣ i yewwi Jean de La Fontaine kra n, axaṭer netta icukk belli meḥsub tɛedda yiwet n tallit deg wayed tmurt n Leqbayel dɣa, la tradition orale-nni, surtout di tmucuha, yessken-d, ça véhiculait tout un tas de valeurs, d'ailleurs, yufa-d, yefka-d waḥed 15 n wawalen, n leṣnaf neɣ n taggayin n tmucuha, ɣef wakken ɣef isental deg wayd llant, et cetera. Yefka-d akk, ḥesbeɣ-as waqil yefka-d 10 neɣ ma 12 neɣ acḥal akkenni n wawalen, bac ad d-iniɣ tamacahut, lukan ad teɣreḍ ayen yura, hat ad tafeḍ, ad tafeḍ. Si Adil Ɛdi Ɛmer, kkseɣ yiwen useqsi nniḍen. Ilmend n tsuqilt-agi, Iwuza n wurfan, melmi neɣ amek i tettɣimiḍ s asuqel? Amek i tettafeḍ iman-ik, acu n tegnatin ideg tettafeḍ iman-ik akken ad taruḍ?